Non. Non, maintenant. Oui, Oui. maintenant. Maintenant. C'est l'heure de partir au foot. E-se ao Tregastell unan eus kreizennoù digemer a geñchañ an divroidi bet lakaet e plas da lojañ ar re bet o chom e Calais, 'z eus leun a dud eus ar vro amañ hag a vez ingal o skoazell anezho. A bep seurt e vez graet ganto, ar re eo pase poent hastañ, ar c'hrogan mell-droad Gwengamp-Nice a zo da gaout er Roudourou ha pedet int bet da zont gant ar c'hleub. Dre vras e vez klasket ba, kaout darempredoù gante hag ober traoù all evit kaout plijadur ba, gante hag evite ivez kaout plijadur da vezañ amañ, mont da bourmen ivez a-wechoù. Un tammig hent a zo betek Gwengamp hag a-boan erruet er stad eo krog an divroidi da harpañ skipailh ar vro ar ruz a-du. نعم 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 أنا أحب الكرة وألعب مهاجم صريح في الكرة وأحبها مشاهدة وأحبها لعبا. في الجنجل كان ما في راحة، الناس تكون نايمة خايفة، تاكل مرات تاكل مرات ما بتاكل، خوف ومشاكل من الأفغان. إنه غايته الحمد لله جينا هنا ارتحنا من تعب الجنجل. À Renstroll, les gens heureux d'accueillir des réfugiés à Trégastel et à Trébeurden, eo a gustum klask aesaat un tamm buhez kalet an dud-mañ. Ma soñj fen e rankfe ma vugel mont kuit deus ar vro un deiz bennak pe ma vugel bihan un deiz bennak. Me fen c'hoant e vefe degemeret lec'hal evel e c'hallomp hag e glaskomp ober amañ e Bro-Dreger. Pep hini eus an divroidi o lojañ bremañ e Trégastel hag e Trébeurden a vo paeronet gant ur maer hag un den a youl vat eus ar vro da genderc'hel da gaout ar pa vo serret dizale an div greizenn-mañ.